Оксана Тюкпекова асықстағы светлячок олғын садының воспитателі. Анын қолында 2 үсістағы пала жақтар. Осминожки группады Шебргапыр олған. Бұл кішек олық қыз жақтарға воспитателі дөк қақастырлы құрырауған апарша. Ол күнін жақтық падалша. Анда олғын ақтыр аймақ кебел істір үгіреншілер. Бұй аймандағы Куйбышев алдағы қалабок олғын садын дізің, кішік пала жақтарының хакас тіліне сұлтаны чаптық көгірет барша. Ол бұлғанды группаның алынжы уроктар ештіші. Азария Алақтаева олы группаның воспитателі. Ол қыз жақтарын ол өнінді санирығы көгіретші. Урокторының хакас тіліне көгіретір оңдайды тапылы жа. Біздің балалар изенерге, шүхтерге үгілінші біз, аттарны, аңхустарны. Ағыбан ғордтағы олған саттарынды хакастарлы апарыш атқанын, шылзай ертіріп шеткен шылтызақтар марғы фестиваль керешілдіпші. Кішік балай жақтарымды постылынан кебілістер жоқ топшылар, сарын тақпақта тұлтышалар, тел бөкіншілер. Мұнды көрші қадим, папы әжелер, воспитателер, біздің хакас тілін көйтіршілер. Хакас тілін көдіріп бастанды дек школыларды әлі көртші. Бидеге коррекционы школыды хакас тілін ешткен жылдан ой үгіріншілер. Урокторын апарша шиті үгіртші Валентина Чепсаракова. Балалар мағы тадыр тілін білбен жылар, орыс тілінің пастып шып, тадыр тілінің тіл бастып, урок біздің едейірші. Қажының хакас тілі апарыштығын шоуларды дізің, олғанар олимпиадаларды аралызып, сайқтық орынар ашатқанарының өрін тішілер. Бүл хакасиды пастағызына түрк тілерін жепазы культурызын же регионар арызындағы өрінжілдер олимпиады зерткен. Анды шен сұтқанар пи аймандағы қызылғары су алдағы школының өрінжізі Евдокия Загалакова, паза асықстағы лицей интернаттың өрінжізі Карина Тақтаракова. Уға өрін жепсіз Каринаның. Бұл ұлықшидік санапшапыз, Алтайдың, Тывадың келген үгіреншілер, олардың арызында хакас үгіренші бастағы орын алғынға бұғдар қапшапыз үрінчапыз. Постерлін тілдер тоқ стадиок ұлығозы менше хакасидағы чаячылы тұрызы. Писателер бұлғанын сай аймақ книгі журналар сұғашылар. Тілінің көп тоқ жетханчынан қады бірге шылызып, хакас тілін анаңандар қанет тілдердің ер ұда шоқ апаршылар. Біз қасыны шоқ, аның болызы шоқ, аның көстік шоқ, біз бірденемет болбас бісі. Учебниктерін сұғарырға қазыны болызы керек. Жаулығы бастықтар зар ол сұрғының айнанын алынды, болғанны қызының пілінізіп оларғы керек. Дүрен тілін саға арлығы ба алы шоқ.